Pulyano ani YouTube channel lo naik tongerong no Hambai maya pharo. Tamani henba norok anama seke support khai tongmani bagai. Hwnke tini norok ni bagai kasai bidu tuwi phakya. Hwnke norok o bidu no pulyani simi paithak jora naik tongdi eba khanai tongdi. Phadi hwnke sing bisele rawai khanai nala shiwan. Ani bekhale nono mangse mojo manai tongshu. Ani bekhale nono mangse khatang tongshu. Tong tui satu tui nono mangse mojo manai tongshu. Yang na shikebo nono mangse nuk thok ma tongshu. Asike nono hamjagai thangka. Nwngbai mangse malai tongnani mujungu. Nwngbai mangse kok shawai tongnani mujungu. Nwngbai ma malaikhe ani khase swrango. Nwngbai kongma sayake ani khase tongthogya. Nwngbai malaikhe simise ani kha swrango. Nwngbai kongma sayake simise ani kha tongthogo. Nwngbai ma malaikhe ani khase swrango. Nwngbai kongma sayake ani khase tongthogya. Asike hamjago nono. Asike chajakhe nono. Aboni bagai nwngbai mangse malai tongnani mujungo. Nwngbai kok sake simise ani kha tongthogo. Nwngbai malaikhe simise ani kha swrango. Asike no nono hamjago. Nono hamjagmani bagui no salburum no nini naithogoro no nai tongnani mujungo. Salburum no nini hamjagmano manai tongnani mujungo. Khawa kasha wana matongo. Khawa kisha kirima tongo. Tamani henba angle nono kobor shawai hamjagai tongka. Nungle ano time pass rokda hamjagai tongka. Abono ang wanao jodi se nung ano time pass hamjagai yakare klangkhe kobor phano ngai mano thipano mano. Asike nono ang hamjago. Abon hang nono bekhabai hamjagma haike nungba ano bekhabai hamjagdi. Hwnke khajani mare kiching shong norok tini ni bidono bahai wngjakha bahai nangjakha comment khai sadi. Hwnke norok tabuk phano ani YouTube channel no subscribe khai ko hwnke subscribe khai ridi. Tai bidono chajakhe tongkha keba kwbang kukno share khaina ta pogdi. Hambai.